Gua pernah ngerasain disuruh megang handphone, handphone segede gini nih. Kayak batu bata, batako, bata yang merah itu, Iya. itu kalah gede. Buset ya. Ada yang masih ditenteng kayak aki, berat banget. Bujuk, bujuk. Ada, gila, ya, ngerasain gua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Jumpa lagi sama saya Sabar Bokir di konten DPR di bawah pohon rambutan. Nah, ini kita lanjutin segmen yang pertama ini yang lalu. Kita lanjut lagi obrolan sebelum jadi cenek. Nah, baru nyampe di terminal rambutan lagi nongkrong. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Coba gua ralat, bukan terminal rambutan. Lah, apa tuh? Cililitan. Cililitan. Masih ada dulu. Oh, Cililitan. Sekarang kan udah kalau nggak salah jadi mall ya. Iya, PGC. PGC. Oh, itu. Iya, posisinya di situ. Oh, mall ya PGC, PGC. Iya, dulu itu terminal. Oh iya. Ya. Nanti mudah-mudahan si Boyo dapat gambarnya. Iya. Kalau Tahun berapa tuh itu? Iya, tahun 70-an terakhir sampai kalau nggak salah 90 habis. Tahun 90-an ya? Iya. Iya, Nah, itu masih ada. masih ada. Iya. Sekarang pun masih ada sebenarnya di belakang PGC ya, Boy ya. Di bawahnya. Di bawah. Cuman udah agak kecil. Iya. Iya. Dulu di situ oplet sampai situ. Oplet. Dari Cisalak Cimanggis, ya, itu habisnya di situ kalau oplet. Oplet. Ada lagi yang gedean dari itu, dari Citerep. Yang tapi bukan oplet yang kayak Sidul, lebih gede lagi. Ada yang lebih gede dari Citerep sampai Mester. Lah, jauhan. Jauhan gitu. Ada yang dari Bogor, Nah. Terminal Bogor, Ya. sampai Cililitan. Itu mobilnya bentuknya begitu semua. Nah, kalau yang pokoknya kalau yang dari Citerep maupun yang Bogor lebih gede dari itu. Dari oplet Sidul. Iya. Lebih gede. Namanya dulu disebutnya ada yang pakai dot. Nah, Ya, belum tahu dah. pokoknya bentuknya kayak oplet, Iya. tapi lebih gede. Iya, Lebih panjang. gede, lebih panjang. Pokoknya kalau kayak sekarang kayak apa ya? Kayak engkel lah, semi engkel. Oh. Kayak kecilan dikit dari metro gitu. Iya. Nah itu, dan itu dari Salak itu yang oplet yang sejenis Sidul? Sidul itu ada 3. Ada 3 apa? 3 mobil yang dibentuk kayak begitu. Itu kan aslinya sedan. Mobil sedan itu. Sedan. Diambil palanya doang, ke belakangnya itu dibikin jadi kayak station oplet. Ya. Nah itu yang bikin di Palsi Gunung sama Cisalak, yang bikin belakangnya itu. Oh, aslinya yang bikin dari Palsi Gunung? Orang Palsi Gunung sama orang Cisalak. Kerangka yang jadi bentuk oplet itu. Oh, iya. Kalau dulu sekarang ini sayangnya kan udah berubah bentuk. Bentuk apa sih namanya? Secara keseluruhannya udah berubah. Udah berubah ya? Gua sayangkan banget karena dia pada saat itu karena memang oplet udah hancur, di Rehab. renov, direhab, cuman sama orang yang bisa, bukan orang yang biasa. Jadi salah. Salahnya lagi, balik lagi, dimensi ukurannya itu dia nggak ambil pola yang ada yang dianggap hancur, tapi dia bentuk dengan menurut dia bener, akhirnya jadi salah. Gitu. Oh, gitu. Nah dulu tuh ada 3 oplet yang disebut oplet itu Ya. ada yang kecil begitu, itu ada 3 jenis mobil. Satu itu dari Morris, yang oplet Sidul, Ya. ada lagi dari Willys, Nah. ada lagi dari England. Oh. England, namanya disebutnya England. Mobilnya England, sedan juga, tapi dibentuk kayak begitu. Kalau Willys kan bentuknya dari Jeep, Ya. tapi dibentuk begitu juga. Itu ada 3 jenis. Nah, yang gua kasih tahu total tuh mobil. Iya. Nah, ceritanya pada saat gua dapet tawaran Sidul itu, gua nggak mau terima. Oke, gua syuting. Nggak gitu. Jadi Karena memang ini gue bilang tadi, oh, ini bagus gitu kan. Gue tertarik, gue suka, dan gue anggap bagus itu. Makanya gue total. Makanya gue minta waktu. Minta tadi tuh. Ya, dengan 1,5 bulan tadi. Nah, dalam 1,5 bulan itu gue manfaatin, gue hampir setiap hari ada di terminal rambutan. Sekalipun pada saat itu gue udah main film ya. Terminal ono. Terminal Cililitan. Gue udah main film zaman itu. Udah main film, udah main sinetron, dan film gue juga banyak yang berhasil, udah dikenal. Contoh Gobang, Iya. ya kan, banyak yang lainnya dah. Belum lagi, kan gue dulu main film lebih banyak ke action sama horor. Gitu. Nah, ceritanya gue nongkrong di situ. Jadi dari rumah datang situ pagi, gue perhatiin sampai jam, ayo sampai Johor, setelah Johor gue pulang gitu. Pokoknya kan kadang-kadang kalau sorenya kan gue udah berangkat main manggung. Iya. Manggung gua. Itu menarik juga itu, berangkat izin sama bininya gimana dia? Ke terminal. Jadi apaan? Jadi apaan? Gue cuma modal gue zaman itu kan masih banyak koran. Pakai topi begini, kan nggak ketahuan tuh gitu. Gitu kan? Gitu, pakai kaos, gitu. Yes. Koran. Ya, perhatian di sebelahnya terminal tuh. Tempat orang banyak kan, kalau dulu, kalau sekarang lebih banyak orang panggil halte lah ya. Iya. Itu banyak kan nongkrong, tempat nongkrong. Iya. Gue nongkrong situ. Jadi mau gue perhatiin santai, kadang-kadang udah gue jenuh di situ, gue naik. Lah, naik. Naik. Ke? Naik kemana aja? Gue naik lah, gue balik lagi gitu. Jadi kan kita tahu kalau yang namanya kenek di situ lo begitu kelakuan lo. Iya. Pada saat di mobil lo, kelakuan lo kayak apa? Gue cuma pengen perhatiin kelakuan kenek. Kan kenek mobil itu banyak. Nah, gue akurin, gue sekarang naik mobil oplet ini, besok gue naik oh terus sampai habis tuh kenek. Silakan sampai habis. Bener. Iya. Nah, kalau 1,5 bulan kan lumayan. Iya. Sebulan aja 30 hari. Iya. Lah, Nah, kalau 1,5 bulan 45 hari. Anggaplah kurang lebihnya 40 hari gua. Nggak absen gua. Pokoknya gue pelajarin bener mana bedanya antara kenek 1 sama 2 terus. Ternyata hampir sama. Nah, kan Jadi kelakuan kenek ini, ini kan hampir banyak waktu kan oplet banyak banget. Iya. Hari ini gue naik dua kali nih minimal gue naik. Terus mobil ngono noh, kenek lain. Besok. Pasti keneknya kan lain lagi. Gue perhatiin. Terus ada ketemu lagi. Gue balikin lagi tuh ke kenek situ. Gue merhatiin kelakuannya. Gimana itu kalau? Iya, kelakuan si kenek tadi. Yang dari satu ke dua tuh ternyata itu kenek kelakuannya hampir sama. Hampir sama. Hampir sama. Kalau udah ada penumpang. Mau ada penumpang, kagak penumpang kan kalau lu pada saat dia turun dari mobil. Ya, turun. Terus kelakuan dia itu. Gitu kan? Kelakuan si kenek. Kayak apa? Itu yang gue perhatiin. Pada saat mobil jalan, lu ada jadi mana, ngapain, kayak apa, kan gitu. Ini satu mau satu kenek. Nah, kalau segitu banyak kenek nih, gue perhatiin. Ini, ah, ini mau bagaimana gitu. Mau yang mudaan, yang tuaan, ah, kelakuannya sama. Hampir sama. Makanya mana ada kenek rata-rata di antara kenek sama supir sotoyan kenek. Masa sih? Ya coba lu perhatiin. Sotoy kenek ya? Sotoy. Iya. Padahal kenek. Ya nggak beda aja gini dah. Kelakuan pangkat yang tinggi sama yang rendah. Lah, gayamu banyak yang rendah. Petantang petentengnya dia banget gitu. Bener. Itu contoh ya. Iya. Apalagi ada artis yang bener-bener senior banget sama yang masih baru. Lah, ini yang udah senior mah ya biasa-biasa aja. Coba yang baru. Buset, asal sanggup lu ngelagain. Ngoleng sedikit, jempol kita keinjek. Iya. Nah, itu. Jadi apa juga kayak gitu. Sama kenek. Oh, Itu iya. kenek itu lagunya. Dia. Orang kata kalau perlu, cuma saking takut sama supir. Kalau di belakang supir mah dia supirnya. Nah, ngagul mah dia. Punya megang duit dia. Oh iya, benar. Ya, jago ngentit. Lah, kenek tuh. Gue perhatiin ngentit. Lah, jarang, langka banget yang kagak ngentit. Kan receh ya, receh. Ya, iya kan receh, kocok kocok kocok, nyaring banget itu. Iya, cocok. Lah, kalau yang kagak receh emang itu nyempil di kolor. Ada aja akalnya apa buat nyempilin itu. Gimana nyempilinnya waktu kata? Gimana? Pura-pura kencing. Lah, dipelintir tuh lah. Duit lembaran kan dipelintir kan jadi kecil banget kayak lidi. Apalagi duitnya yang rada baruan. Sampai kenceng banget. Iya. Dimasukin nih pakai kolor nih. Dimasukin gitu, kolor. Iya. Lah, sampai mampus juga lu kagak kaca. Ayo lu tuh tuh. Ambil kalau ketemu. Telanjangin kalau perlu gua. Celana periksa. Kantong abisin gitu. Lah, kagak bakal ketemu, ayo deh, kagak bakal ketemu. Ya masuk di kolor. Oh gitu. Kalau kagak di kolor ini. Ini dibeset nih. Apa ke situ akarnya? Dah. Dibeset. Masuk ini. Buset lah, kecil amat lintingan. Lintingan. Lintingan duit. Iya. Nah. Jadi gua sampai tahu situ. Saya ngeliat juga Bapak Mandat lagi di mobil tuh yang sambil minta ini nyangkut di anuan. Ini nyangkut di mobil. Eh. Lah, iya. Lah, kalau kagak nyangkut gitu. Nah, itu belajar. Belajar itu turun naik dari oplet. Nah, iya itu. Turunnya bagaimana? Salah kaki nyungsep. Oh iya, mobil jalan soalnya. Ya, mobil jalan kita kan udah turun. Iya. Emang pegangan. Oh iya, baru teriak. Iya kan? Lo tarik mobil jalan. Lah iya. Tarik lah. Mobil kalau belum lari malah dia kagak naik kan. Iya. Tarik. Lah, kali dia naik duluan. Iya. Dimaki-maki. Tarik Apaan? Mobil jalan. Apa orang baru begitu kok mobil nyelonong aja. Iya, benar. Lah kaki baru sebelah, kan di belakang kita nih. Beri jagain dia jangan jatuh. Oh, iya. Udah dia lah, apalagi kalau yang perempuan anu ada perempuan namanya cakapan itu dadak ini diapit sama dia gitu. Udah akal, udah segala macam gue pelajarin. Waduh, apa ke situ? Gue lihat-lihat. Ya saking didul mah kagak ada itu. Sensor. Oh, iya. Kalau aslinya dari mengarep-ngarep perempuan yang naik gitu, apalagi perempuannya namanya rada tembelok gitu, dia lah dadak aja disompok gitu. Iya. Daripada jatuh kan saya pikir ya. Ya kan abang begitu sih, nah daripada jatuh, Neng. Iya. Nah, dadak bener jambret tangannya, tuntun. Iya. Hati-hati, hati-hati, coba dia aki-aki bodo amat nyungsep juga. Ya, jadi belajar gitu, kita pelajari, kita belajar lah, itulah yang gue terap di film Sidul. Apa yang gue jalanin Didul gitu kan. Kelakuan si kenek yang ngocolnya ya apa ya namanya, ngeyelnya. Sama baju tuh. Hah? Emang harus pakai ini dulu. Pakai ini? Iya. Ya bagaimana kagak mau pakai ini? Dulu kan mobil dulu ini identik sama supir. Oh, Supir iya. kenek pakai ini. Harus pakai ini ya. Nah iya, dulu kan belum ada tisu. Iya, ada tisu sih. Lah, kalau tisu berapa duit dia ngabisin tisu kan gitu kira-kira. Iya. Lah, yang udah gampang mah ini. Iya gitu, iya. Lah, ini buat apaan? Kalau turun kan Lah iya, dadaknya muka dilap. Iya. Lah, supir ya kapan mobil kagak ada AC-nya? Lah, AC dari mana? Lah, keringet ngucur lah, mulut ceremot, tangan blopot. Iya. Lah, emang kayak supir sekarang turun dari mobil lah kagak ngapa-ngapa, orang ada AC-nya. Keringet lah, keringet dari mana lo? Macet. Jalan lu macet, lu berhenti pisan juga kagak ngapa-ngapa. Mobil hidup, AC hidup. Iya. Ada AC namanya. Lah dulu lah, mana udah megang setirnya aja dulu udah ngeluarin tenaga. Otot keluar lah, kan kagak power steering. Iya. Nginjek rem, kaki apa bejejet bejejet lah, kan belum ada cakram. Cakram. Lah. Belum lagi. Belum ada cakram, asal kan pas remnya antara kanan dan kiri ada yang basah. Oh, gitu. Basah kiri kan gitu. Nyelonongnya ke kanan. Nah, sebaliknya basah kanan, nyelonong ke kiri. Dan itu kalau kagak ditahan. Jadi si supir itu, waduh, belum lagi kalau oplet dulu ya, itu pasti di ini setir, ini persneling. Di sini ada karet tuh, karet kolor. Iya. Buat Nah, megangin ini dia. Tongkat. Kadang-kadang kan suka satu, dua, Dua. Tiga, begitu tiga, belum sampai ke empat, baru tiga kan pindah lagi ke dua lagi. Ini kadang-kadang giginya si persneling udah aus mungkin. Jadi kadang-kadang lompat. Lah. Lah, dilompat kadang-kadang kagak bisa selamanya dipegangin kan. Ribet, disangkutin sama karet, selalu dipegangin sama karet. Lah, udah apal sampai sebegitunya. Ya, mobilnya kayaknya ribet. Lah, ngerem apaan kagak sekali jadi kalau kayak sekarang. Set, berhenti. Berhenti. Lah, dulu mah bisa dua tiga kali kucuk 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 baru berhenti. Nah. Menginjakan di sini, berhenti di sono. Jauh amat. Lah iya, nginjeknya anu Senin. Lah, berhentinya Kemis. Tapi zaman dulu mah nggak begitu banyak. Ya, aman dulu mah. Ya. Lah, kalau sekarang mah mobil motor orang habis diseludukin. Nah, Nah, dulu mah kagak. Dulu mah asal ada orang ten ten, wah lah itu minggir. Iya. Ten ten, sekarang nengok kok kagak. Iya. Ah, budek kali. Emang semuanya ada di situ. Nah, itu mau nanya nih, pas datang bolak-balik ke terminal itu nggak dicurigain orang? Kan kagak ada yang tahu, tadi gue bilang. Iya, nggak yang tahu ya. Ya kan nggak ada yang tahu, berusaha untuk orang kagak ada yang lihat. Kan gitu tadi. Satu lagi orang dia apa dia Bolak-balik mulu gitu. Bolak-balik mulu ini. Mana kenek bukan apa bukan. Bukan, naik-naik. Kan kadang-kadang kalau ada yang curiga segala macam kita pindah. Kita ada. Ya itu tadi kadang-kadang naik mobil. Iya, namanya di terminal kan. Ya iya, terminal bolak-balik bolak. Kan bawa koran modalnya. Koran. Biar katanya koran bekas kita bawa-bawa mulu. Ya. Baca kagak tuh koran. Lah ya, padahal mah kadang-kadang koran udah seminggu gua lah sampai apal banget ini lah, ini gua sama koran itu. Kalau kagak ganti-ganti korannya. Wah, tapi luar biasa itu buat dalamin jadi kenek ya. Itu. Iya. Karena dulu gua belajar sama senior-senior gua. Jadi kalau ingin memerankan sesuatu yang kita belum tahu, kita adaptasi, observasi. Jadi ya belajar. Nggak ada bahasanya tiba-tiba maksain kayak sekarang kan. Ya silakan aja. Karena dari hasilnya yang beda. Iya. Serupa tapi tak sama, kan gitu kira-kira. Mirip maksain natural apa kagak. Kan yang nonton kan sekarang kan ngelihat dari hasilnya dinilai. Ya jadi kadang-kadang orang ada yang sotoy, wah gue juga bisa artis, aktor, bisa gua. Ya tapi mau ngomong apa juga dalam pernik kecil-kecilnya itu yang dibutuhkan kan kagak bakal bisa, nggak bisa instan, butuh proses yang kita perhatiin. Kayak gue yang tadi balik lagi, gue jadi kenek itu gue perhatiin dari kelakuan gitu, di atas mobil, di bawah mobil, bergaulnya dia, cara ngobrolnya dia sama si A, si B. Iya. Ya kan, ya kan itu kan mesti nggak anggaplah bahasanya kita nggak, gue butuh ini doang, begitu pindah frame kemari B. karakter beda. Nggak dapet. Kan pasti nggak dapet, nggak nyambung. Nah, itu gue pelajarin karena di status gue kenek ya, ini gue pelajari fokusnya ke kenek gitu. Iya. Tuh inget tuh, gua di film dulu tuh apa tuh. Ada juga udah pernah naik tuh. Eh, tarik, Bang, ke belakang tuh. Iya. Aduh. Eh. Ya ada almarhum yang ini, ayo pelabak guys. Gua udah kemarin. Jangan kejar dong. Itu ada. Iya. Ada itu begitu. Oh, iya. Kadang itu tadi gue balik lagi, kenek itu ngocol konyol gitu. Bobok gitu ya. Iya. Body kayak body. Kan alasannya apa pinternya, kadang-kadang ada satu akal lagi Apa tuh? Yang orang nggak sempet, gua nggak munculin, kalau nggak salah gua nggak munculin. Nggak dimunculin. Kalau iya, kalau nggak salah ada tuh gua. Di dulu juga pernah gue munculin. Jadi kalau ada penumpang yang cakep, supir pengennya dia di depan, Iya. si kenek pengen dia duduk di belakang. Jago-jago kenek. Eh, sini sini, naik naik. Sini sini sini. Naik depan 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 depan. Pasti orang milih mau depan. Iya. Perempuan kayak laki kayak pengen duduk depan. Iya. Shh, jangan jangan jangan, panas panas panas, deket mesin. Gue suruh pindah ke belakang. Nah, duduk belakang, jadi kita nemenin dia sambil lihat. Ah, itu kenek gitu. Oh iya. Kenek oke kan, antara supir sama si penumpang yang di belakang kan jauh bedanya. Jaraknya jauh. Jauh ya kan. Nggak bakalan dia duduk di depan, eh, di belakang, tapi posisinya paling sono kan. Iya. Paling Karena paling ujung sini. Paling ujung sini, deket pintu keluar. Kalau sono kan kejauhan. Nah, si supir pengen di sebelahnya. Nah, berebut itu gua. Antara, ya artinya bukannya gua, si kenek sama si supir. Kalau supir pengennya di depan, paling deh, cengeng, belakang aja, belakang, belakang, panas, panas, kan, gitu. Tinggal nyenggondok sama supir, ya tinggal kalah manjir tuh. Nggak apa-apa, di sini juga nggak apa-apa. Panas, panas di mesin. Lah, orang lebih percaya sama kenek. Iya. Panas. Panas. Emang kan kagak ada AC-nya tuh mobil. Pindah ke depan. Belakang aja ada anginnya. Banyak. Emang melompong semua. Oh iya, emang kagak ada kacanya ya? Lah, mana kacanya, kagak ada, terbuka semua. Bener. Nah, jadi sampai sebegitunya. Nah, itu Gue pelatihin, gue pelajarin kelakon si kenek itu. Makanya si kenek emang rada ngeyel, rada ngelawan sama supir. Supir juga bawaannya gedeg aja sama si kenek. Tapi dikasih percayaan duit. Ya tapi emang ya emang gua kenek kan dia. Malah kalau kagak ada dia, Ya, gitu. itu kan kejadian itu kan sama si dulu kan gak dibilangin mana setoran enggak gitu. Nah, iya, Mana? Emang kagak dapat percaya. Ya ambil ya gitu ya. Emang benar. Jadi itu benar. Oh benar. Benar. Artinya ya gua nggak percaya banget gitu. Gua ngasih lu kerja, gua ngasih lu tugas, tapi guanya kan kagak tapi full percayanya. Karena dia juga tahu. Dia kan paling kagak ngalamin jadi kenek. Oh iya. Nggak ujug-ujug dia jadi supir. Proses orang bisa jadi supir itu berangkatnya dulu jadi kenek. Rata-rata. Lah iya dong, kagak langsung gua jadi supir. Kagak. Oh, nggak. Prosesnya begitu. Oh, pakai Kalau proses kayak juga. sekarang kan, wah, gua supir. Iya. Kan gitu. Enggak. Dulu di oplet itu jangkot asli. Prosesnya dari kenek. Dari kenek baru jadi supir. Enggak jadi supir terus tiba-tiba jadi kenek, kagak. Makanya kelakuan kenek si supir apal. Kan kenek mah. Kenapa supir kadang-kadang rata-rata mobil mogok? Dulu kan banyakan mogoknya mobil. Sama jalannya. Yang nggak kaget dia ngadepin, karena gue pasti bisa. Gue bisa ngatasin si mogok tadi. Iya. Biasa. Kan gitu. Gue nanganin ini, bisa gue. Yang kagak bisa tadi kenek, makanya kenek disuruh-suruh. Nah, nanti kalau si kenek udah bisa, udah bakal jadi supir atau jadi supir, dia juga bakal bisa ngajarin kenek karena dia berangkatnya awalnya kan dari kenek. Oh iya. Nanganin mesinnya mati, ininya rusak segala macam, karena dia kan pernah nanganin si supir yang dulu. Iya. Gitu. Tahu. Jadi mobil mogok, diem, kenek kayak supir sekarang mogok, ya udah nggak tahu. Lah, dulu enggak, pasti supir yang nanganin. Ntar si kenek yang bantuin. Iya. Ambil kunci anu no, ambil anu, ngerjain. Ambil anu no, kenek itu. Nanti pada saat dia jadi supir, dia bakal menguasai seperti apa yang si supir tadi lakuin. Oh, iya. Itu kayak bagaimana di dalam sidul yang suruh nyupir gitu ya. Iya. Nah, terus Mas Carlos suruh jadi kenek. Iya. Gantian tuh. Iya, karena dia kan belum nggak bisa bawa mobil. Bawa mobil. Iya. Lu ngikut gua gitu. Iya. Jadi kenek. Jadi kenek. Nah, itu. Banyak kan dia ngentitnya kan. Iya. Iya, itu benar. Malah dia sampai ngorbanin, kalau nggak salah, gue suruh jadi bohong. Jadi bohong apa? Suruh bohong sama emponya. Oh, iya. Setorannya cuma dapat sekian. Ya, tapi karena gue mau sama empo gue nggak bisa. Gue nggak tega sama empo gue. Iya. Akhirnya lama-lama sama kasih lu, ayo. Ngaku akhirnya, saya disuruh bohong sama Karyo. Kan Karyo langsung tegur sama ampo gua. Itu adegan gua juga suka banget. Iya itu. Adegan gua suka banget. Bagaimana gua sama seorang kakak udah didoktrin bohong, Ya itu gimana cerita? Gua lebihnya dibagi, gue juga ngaku setoran sekian, dapat duit sekian. Ngakunya segini aja, setoran lagi anu. Lagi anu. Nah, hasil si boleh ngentit tadi dibagi dua, gue juga dibagi sama dia, gitu kan. Yang ngatur itu. Nah, Karyo yang ngerekap, cuman kan kalau gue mah nggak bisa. Kelebihannya Manda Didul itu seolah-olah sama kakak itu mau ngomong apa, sama kakak itu, sama empok nggak bisa. Boleh lu konyol, boleh lu nggak bener, boleh lu apa, tapi kalau yang masalah duit dia nggak berani, gitu kan, gitu. Iya. Kelebihan di cerita itu gua gitu di situ. Jadi menunjukkan bahwa gua sama keluarga, lu silakan lu konyol Di mana-mana. Lu di mana-mana segala macam, tapi sama orang tua lu kudu sayang, taat, hormat. Apalagi itu kakaknya dia, Polela, gantinya emak istilahnya gitu. Jadi nggak bisa lu boleh ngelawan, boleh apa, tapi kalau bohong jangan gitu. Nah, itu gue diajarin bohong kan gitu. Udah begitu mah. Akhirnya gue lama-lama didesak-desak, kenapa lu sih gini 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 gini? Kok harusnya dia mah sebenarnya udah percaya apa yang gue omongin awalnya. Iya aja dia mah ya. Iya. Cuman kan lama-lama kan gua dia nggak, tapi ada sesuatu ngeliat gua dari ada yang janggal, gua yang gelisah. Ngapa lo? Akhirnya ngaku kan. Kalau saya bohong. Kalau begitu disuruh. Iya, lo kayak bocah kayak zaman anu. Lah iya kan dulu kita polos, katanya. Nah, akhirnya begitu tegur kan si Karyo. Kamu dia jangan ngajar-ngajarin Mandra yang kagak bener dong. Iya, Ya bagus. Emang dasar zaman itu Buluk emang kita jadi si Buluk emang kurang ajar dia anunya. Lah dia mah sampai dimusuhin sama bangsanya dia mah. Besok pakai bangsa. Lah iya, ada kalau nggak salah waktu itu gue berangkat kemana? Daerah Jawa mana? Jawa Timur, Jawa Tengah kan? Iya. Sempat ada penggemar yang gede buat dia, sampai digampar dia. Pernah. Nah, itu asli. Asli digampar. Lah penggemar. Penggemar. Iya. Tapi penggemar sama film itu. Sidul. Iya, pokoknya langsung baca tuh. Orang kan manusia, Bu, acara Mega Bintang kalau nggak salah itu. Buset, acara Mega Bintang. Mega Bintang kan beberapa kota datang tuh. Ya ibaratnya kalau kayak jumpa fans dah. Zaman itu ada beberapa sinetron dari RCTI yang dilibatkan situ kan, jadi banyak artis lagi tuh. Jadi yang paling luar biasa animonya kan film Dul. Nah, kan salah satu pemainnya kan banyak. Ngumpul, wah, sama gue pada sayang. Waktu gua ke Medan begitu juga, kemana mana. Kalau nggak salah ke Surabaya, kalau nggak salah. Surabaya digampar. Lah. Digampar. Ini nih, ah, kalau kayak bahasa kita mah, ini nih tukang ngerjain Bang Mandra mulu gitu. Oh, saking anu ya menghayati. Ya, iya, ini nih katanya orang yang tukang ngerjain Bang Mandra mulu, yang ngajari bohong mulu nih, digampar. Lah kalau digampar perempuan mah kali ya, ah, perempuan mah kebangetan kali ya, emang kebangetan terbawa dengan cerita. Lah ini mah kagak, laki. Lah orang gua sampai kaget sama Rano. Orang kan belakang Rano gua dia. Itu gimana ceritanya? Dia juga kagak ngomong kagak apa, lah kaget nih digampar. Gue inget banget. Sama si ini lagi dulu yang pernah Berarti saking mendalam. Iya, sakit. Nah, Leroy, lu inget gak? Eh, bukan Leroy. Yang jadi pacarnya Sarah, lu inget gak? Roy. Roy. Nama aslinya kan Joni. Iya. Kan dia botak tuh. Iya. Kan benci banget orang dia. Ya kan dia anu. Iya, kan dia yang musuhin si Dul. Iya. Musuhin si Dul, musuhin gua. Gua mau dikatain gua orang primitif. Iya, orang susah kalau ya. Susah. Iya. Itu kalau nggak salah di Bandung. Botol minuman tuh yang gelasan ada ya? Iya. Botol air minum. Ini di sini ujungnya kan ada plastiknya ya? Iya. Dibuat nyambit. Lah sobek palanya. Lah, Ini nih katanya yang Sarahnya nggak mau, katanya dipaksain. Cok gitu. Ada. Lah kan rambutnya kagak ada. Botak total kan? Botak total. Lah disambit sama itu kena ujung itunya tuh. Lagi tajam. Tajam. Sobek. Untung gue mau kagak. Lah orang Lah, kasihan amat yang peran-peranan. Nah, ya. Orang kata yang kesian mah Basuki mau digampar. Turun dari bis mau arah ke panggung. Kan gitu? Iya. Kan ada tendanya tuh. Sebelum ke panggung kan ada tenda dulu. Kita dari situ bis. Wih, tuh biasa orang kan udah ngerubuk duluan. Jancok, klopok. Gitu. Buset lah. Ah, itu apes amat. Lah, sampai ditarik sama keamanan, ngapa? Ini katanya tukang ngerjain orang katanya. Bang Mandra diakal-akalin terus katanya. Ya, Terus ada Bang Haji ya di sini, ada Bang Mandra. Lah, gue cuma gue, ya, lah, daripada gue ngikut gambar kan, orang ini lagi nyelonong. Lagi nyelonong gitu. Ngapa, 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 ngapa? Basuki digambar. Siapa tahu YouTube ini nanti anak almarhum Basuki nonton. Iya. Iya, boleh. Gue nyaksiin soalnya. Iya. Itu mah Aji Rano, Aji Rano waktu itu Jenap belum nongol apa udah nongol belum? Belum, enggak bener. Yang gua Cornelia gitu, yang ngeh bener ya gua, Aji Rano, Cornelia. Sama itu yang digambar. Selama ini Jawa gambar. Timur. Iya. Jawa Timur. Iya. Lah, gue pikir dia mah daerah sono, dia mah sama-sama Jawa gua Itu pikir. Saking sama menghayati perannya itu orang sama ceritanya ngikut ke bawah arus. Iya, mendalami. Ah, zaman itu mah luar biasa. Lah, anak gua aja nih, anak pertama Pia. Lah, Pia itu pada saat itu umur 3 tahun. Pia udah ngikut-ngikut. Ngikut syuting gitu kan. Itu bayangin ya, namanya anak kecil ya. Tetangga pada nyetel TV kan, asal nonton dulu setiap Jumat kalau nggak salah. Lah, di ini mah di sini gue di rumah cuma gitu kan. Lah, kagak nonton. Kagak nonton dulu. Lah, kagak. Lah, ini pembantu segala macam, orang banyak ada. Lah, pada lari ke rumah tetangga. Lama nggak di Nonton. rumah? Nggak boleh, nggak mau. Nggak boleh di setel. Karena dia tahu pasti gue lagi dimarah-marahin Benyamin. Gila, asal di setel nangis. Ngamuk, kagak nerima. Oh iya. Iya, tuh. Sampai kayak begitu. Jadi makanya tadi gue bilang, sampai anak kebawa. Menjiwai nih. Lah iya, udah. Sekali waktu naik bis mau menuju kemana gitu di acara-acara anu dah. Dari sini kita semuanya ke Bandung. Di Bandung, dari Bandung, ntar dari Bandung, dari hotel itu ke tempat tujuan, anggaplah bahasanya dari hotel ke panggung yang sudah disediakan atau di tempat yang sudah disediakan itu naik supaya bareng, nggak usah bawa mobil, si mobil ditinggal di hotel, nanti di situ pakai bis. Bis. Almarhum Benyamin sama Pia, "Ah, cucu kokong, cucu kokong, sini sini," gitu. Kata almarhum Benyamin. Iya, Benyamin. "Sini sini sini," digendong gitu. "Kokong kangen, kokong ya, kokong," gitu. Sebelum dia rajin dulu mah belum nonton segala macem. Dia belum latihan banget gitu. Pianya masih kecil. Ini masih mau gitu. Mau. Sekali waktu udah gedean di pangku dah ya. Sama almarhum. Modi dulu, Oh, Modi. sama Modi dulu. Modi kan seneng banget sama Pia, anak dah. Gendong, gendong, gendong. Nah, ada tusukan apa jarum pentul kan tuh. Minta, minta, jangan, jangan. Minta, minta ya. Nah, ya udah, tapi hati-hati ya, iya. "Sini sama Kokong." "Nggak mau, nggak mau." "Ah, Kokong mah kadang. Kokong kangen, Kokong kangen." Kata Ya, apa? Digendong, mau juga. Eh, hidungnya dicolok. Sama Aduh. sama itu Jarum dia. pentul. Busut. Ujuk, buset. Lah, keluar darah. Itu dia. "Buset," katanya, "ini lah, ngapa jadi ada gituannya sih?" katanya. "Gua kalau bukannya cucu, ampun dah. Lah, lihat tuh," katanya tuh. "Dah, darah," katanya. Dia benci banget. Gue dimarah-marahin mulu sama dia. Gue di almarhum sama almarhum kan gue dimarahin, digalakin. Lah, dibales sama anak gua. Lah, dicolok sama jarum pentul. Tuh, wah, Iya. ngalamin hal-hal yang kayak gitu. Iya. Berarti buat pembelajaran. Iya. Jadi artinya buat lu dah. Ya, kalau dikasih tugas apa sih namanya? Kudu amanah. Kudu serius. Kudu apa ya namanya? Jaga kepercayaan orang yang sudah dilontarkan ke kita. Jaga tugas. Yang sudah diberikan sama kita. Jadi apa juga kalau kita serius, kita sungguh-sungguh, mustahil nggak dapet 100%, minimal setengahnya aja udah cakep. Ketimbang sampainya nggak dikasih tugas, mohon-mohon minta tugas, cari-cari kerjaan, dikasih kepercayaan, dikasih pekerjaan, ya mengerjakannya semena-mena atau ya setengah hati. Artinya itu aja, Bar. Iya. Mudah-mudahan obrolan kita ini ya enggak berharap banyak, moga-moga buat modal inspirasi. Dan di samping itu juga ya kalau bisa mah jangan cepet kaget. Karena kalau kaget biasanya itu di luar kesadaran. Artinya kalau udah di luar sadar berarti bisa menghalalkan segala cara. Nah, umurnya juga nggak panjang. Umur keberhasilan. Ya, supaya anteng, supaya tenang, jangan kaget. Nyantai aja. Jangan diuber-uber amat, jangan dicari-cari amat, lu uber gitu kan. Nanti nyampe kagak, nyungsep iya, kesandung. Iya. Nah, tapi kalau kita jalanin dengan tenang, dengan tawakal, insya Allah butuh proses, iya. Kan gitu. Benar. Jangan lu pisang muda lu pengen usahain sampai di kuning. Bisa aja kalau cuma sampai di kuning mah lu garang, lu jemur, lu empos, lu apain kek, bisa kuning. Tapi begitu dibuka rasanya kayak apa? Mantap. Masih sepet. Iya. Tapi biarin aja. Proses si mateng itu biar berjalan dengan apa ya namanya? Ngalir. Sesuai dengan ngalirnya tadi. Iya. Ya kalau memang belum umur, belum cukup umur, buahan nggak bakal bisa dipaksa untuk jadi enak. Biarin aja dulu. Ya sampai matang sendiri. Iya. Kalau matang sendiri berarti butuh waktu. Benar. Nah, sabar dengan waktu tadi. Iya. Itu, Bang. Iya. Wah, terima kasih tuh penjelasannya, Bapak Mandra. Iya. Udah lengkap. Pokoknya dari mendalami peran di Kenek, kita nyambung sampai di Sidul dah. Iya. Sama ada isi dan visinya tadi ada. Terima kasih. Iya. Sekali lagi buat saudara-saudara yang ada di mana aja. Iya. Ya, jangan lupa nonton terus YouTube Bapak Mandra dan konten-konten selanjutnya. Iya. Saya pamit. Wabillahi taufiq wal hidayah. Iya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.